La terminación ed de los verbos regulares en pasado tiene 3 pronunciaciones. Saber estas 3 reglas te ayudará a pronunciar la ed al final del verbo sin memorizar listas. Recuerda que en esta lección solamente hablamos de los verbos regulares, los verbos que para formar el tiempo pasado y participio pasado se añade la terminación ed. La primera regla. Cuando el último sonido del verbo en su forma base termina en un sonido D como en need o T como want, la ed se pronuncia tal como se escribe. Eso añade una sílaba a la palabra. Need, needed. Want, wanted. Hablamos del último sonido del verbo, no necesariamente la última letra. Como la E al final del verbo no se pronuncia, el último sonido de estos verbos es D o T. Y como el verbo ya tiene una E, solo se agrega la D. Invade, invaded. Hate, hated. Muchos nativos pronuncian esa ed con una I corta, id. Tú puedes pronunciarlo ed o id, lo que te sea más cómodo, pero no id con la I española. La pronunciación de los demás verbos regulares se rige por estas 2 reglas claves. Sordos van con sordos y sonoros van con sonoros. Todos los sonidos del inglés caen en una de 2 clases, sordos o sonoros. Los sordos se pronuncian sin utilizar la voz. Los sonoros se pronuncian con la vibración de la voz. Estos son los sonidos que se pronuncian sin la voz. Escucha y fija que al pronunciarlos no utilizo mi voz. F, k, p, s, t, ch, sh, f. Ahora escucha la pronunciación de las consonantes sonoras. Note que para pronunciar estos sonidos se produce un sonido con la voz. B, D, G, J, L, M, N, R, V, W, I, Z, V. Claro que todas las vocales son sonidos sonoros. Si aprendes a identificar los sonidos sordos y sonoros, nunca más tendrás problemas en pronunciar la ed, porque cuando se trata de los verbos regulares, estas reglas no tienen excepciones. La segunda regla. Cuando el verbo regular en su forma base termina en un sonido sordo, la ed se pronuncia con el sonido sordo t. La T es un sonido sordo, pero pertenece a la primera regla. El sonido de la F en inglés a veces se escribe con una GH o PH. Stuff, stuffed. Laugh, laughed. Photograph, photographed. Look, looked. Drop, dropped. Miss, missed. Place, placed. Punch,
punched, wish, wished, unearth, unearthed. La tercera regla. Cuando el verbo regular en su forma base termina en un sonido sonoro, la ed se pronuncia con el sonido sonoro d. Describe, described. Beg, begged. Change, changed. Spell, spelled. Slam, slammed. Listen, listened. Discover, discovered. Move, moved. Owe, owed. Stay, stayed. Sneeze, sneezed. Confuse, confused. Smooth, smoothed. Si no has notado una gran diferencia en la pronunciación de la T y D al final de los verbos, esto es debido a que ambas letras se pronuncian con la lengua en la misma posición, contra el paladar, justo detrás de los dientes superiores. La distinción importante en la pronunciación de la ed al final del verbo es que la T se pronuncia con un pequeño soplo de aire, y la D es sin soplar aire. Aquí tenemos 3 verbos con terminaciones sonoras. Escucha la diferencia entre la pronunciación correcta, d, y la incorrecta, t. Rained, rained. Used, used. Played, plate. Esta no es una regla general de pronunciación, solo se aplica en 2 instancias. En la pronunciación de la terminación ed de los verbos regulares y en la pronunciación de la s que se agrega a una palabra, sea para formar el plural de un sustantivo o para conjugar la tercera persona del singular de un verbo.